Hello everyone. ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នា Today I'll show you how to make soy sauce chicken and ginger dipping sauce. ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញរបៀបធ្វើមាន់ទឹកស៊ីអ៊ីវហើយទឹកជ្រលក់ខ្ញី Prepare the chicken. រៀបចំមាន់ 2 pounds of whole chicken. មាន់ទាំងមូល2ផោន Remove the head if you don't eat it. កាត់ក្បាលចេញបើញ៉ាំមិនកើត Cut off the toenails off the joints. កាត់កញ្ចក់ជើងចេញ Separate the chicken leg from the thigh. កាត់ជើងចេញពីកភ្លៅ Sprinkle salt inside and outside of chicken. រោយអំបិលខាងក្នុងខាងក្រៅមាន់ Rub it well to cleanse the skin. ច្របាច់ឲ្យល្អដើម្បីឲ្យស្អាត Rinse 3 times in cold water before drain. លាងក្នុងទឹកត្រជាក់3ដងមុនដាក់ចូលកញ្ច្រែង Stuff the chicken. ញាត់សាច់មាន់ 3 green onions. លឹកខ្ទឹម3ដើម Cut off the root ends. កាត់គល់ចេញ 1 medium ginger. ខ្ញី1ដុំ Cut into thin slices. ហាន់ស្ដើង Put 4 slices of ginger inside the cavity. Save the rest for later. ដាក់ខ្ញី4បន្ទះចូលក្នុងមាន់ទុកខ្ញីនៅសល់ធ្វើអ៊ីតិចទៀត Tuck the chicken claws inside. Fold the green onions so they fit nicely in there. ដាក់ជើងមាន់ចូលខាងក្នុងបន្ទាប់ពីនឹងបត់លឹកខ្ទឹមញាត់ចូលខាងក្នុងឲ្យល្អ Cook the chicken. ចំអិនសាច់មាន់ In a hot pot, drizzle 2 tablespoons of oil. ក្នុងឆ្នាំងក្តៅចាក់ខ្លាញ់2ស្លាបព្រាបាយ After 20 seconds, add the remaining sliced ginger. ចាំមួយសន្ទុះដាក់ខ្ញីសល់ចូល Stir in medium-low heat for 1 minute to bring out its flavor. កូរ1នាទីក្នុងកម្ដៅមធ្យមទៅកម្ដៅទាបឲ្យចេញជាតិ Add 2 tablespoons of rice cooking wine. ដាក់ស្រាធ្វើម្ហូប2ស្លាបព្រាបាយ Add 6 tablespoons of light soy sauce. ដាក់ទឹកស៊ីអ៊ីវស្រា6ស្លាបព្រាបាយ Add 3 tablespoons of dark soy sauce. ដាក់ទឹកស៊ីអ៊ីវខាប់3ស្លាបព្រាបាយ Add 1 tablespoon of chicken soup base with no MSG. ដាក់ស៊ុបមាន់1ស្លាបព្រាបាយអត់មានប៊ីចេងទេ Add 3 pieces of star anise. ដាក់ពោចកាត់អាហារ3គ្រាប់ Add a half teaspoon of pepper. ដាក់ម្រេចកន្លះស្វាកាហ្វេ Add 2 pieces of rock sugar in this size. Stir thoroughly to combine all the ingredients. ដាក់ស្ករពាសឹង2ដុំធំប៉ុនគ្នាកូរឲ្យសព្វដើម្បីឲ្យគ្រឿងក្រៅលាយចូលគ្នា 3 cups of water. ទឹក3កែវ Pour all the water in the pot. ចាក់ទឹកចូលទាំងអស់ Wait for sauce to come to a boil before putting in the chicken. ចាំទឹកឲ្យពុះសិនទើបយើងដាក់មាន់ចូល 3 minutes later. 3នាទីក្រោយមក Notice the rock sugar have dissolved completely. បងប្អូនសង្កេតមើលស្ករពាសឹងរលាយចូលទឹកអស់ហើយ Place the chicken breast face up. ដាក់អន្ទ្រូងមាន់ឡើងមកលើ Pour
Pour the sauce over the chicken and inside its cavity to warm it up. យកទឹកស៊ុបចាក់ពីលើហើយចាក់ពីក្នុងដើម្បីឲ្យវាងុំ Turn the chicken over. Pour the sauce on this side too. ប្រែទៅម្ខាងទៀតនោះទឹកស៊ុបស្រោចពីលើទៀត Put the lid on a jar. Turn up the heat to high. បិទគ្របកុំឲ្យជិតទំឡើងភ្លើងទៅកម្ដៅខ្ពស់ When the sauce comes to a boil, switch the heat to medium low. Cover the pot completely this time. ពេលទឹកនឹងពុះដូរភ្លើងទៅកម្ដៅមកខ្ជុំទៅកម្ដៅទៀតម្ដងនេះយើងបិទគ្របឲ្យជិត Set the timer for 10 minutes. ដាក់នាការឲ្យរោក្នុង10នាទី 10 minutes later. 10នាទីក្រោយមក Flip the chicken and pour the sauce every 10 minutes. ត្រឡប់សាច់មាន់ចាក់ទឹកជ្រលក់រៀងរាល់10នាទីម្ដង The lid should always be on to keep the heat in the pot. This way, the meat can cook faster but tender. គ្របបិទឲ្យជិតដើម្បីទុកកម្ដៅក្នុងឆ្នាំងធ្វើអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យសាច់នឹងឆ្អិនលឿនហើយផុយ Set the timer again for 10 minutes. ដាក់នាការរោ10នាទីទៀត Flip and pour the sauce again. ប្រែមាន់ហើយចាក់ទឹកជ្រលក់ទៀត Set the timer for the last 10 minutes. ដាក់នាការរោ10នាទីចុងក្រោយ After flipping, steam it for 5 more minutes. Turn up the heat. Wait at least 8 minutes before opening the lid. បន្ទាប់ពីប្រែមាន់ចម្អិន5នាទីទៀតបិទភ្លើងចាំ8នាទីទៀតបើកគ្រប Let's check back later. ចាំមកមើលបន្តិចទៀត Ginger dipping sauce. ទឹកជ្រលក់ខ្ញី 1 small ginger. ខ្ញីមួយដុំតូច Cut into slices. Mince into small pieces. ហាន់ស្ដើងៗហើយហាន់ទូចៗ 1 garlic head. ខ្ទឹមមួយដុំ Mince into small pieces. ហាន់ទូចៗ 6 green onions. ស្លឹកខ្ទឹម6ដើម Cut into slices. ហាន់ស្ដើង Heat up the pan. Pour 6 tablespoons of oil. ចាំឲ្យខ្ទះក្តៅចាក់ខ្លាញ់6ស្លាបព្រាបាយ After 20 seconds, add minced ginger. ចាំមួយសន្ទុះដាក់ខ្ញីចូល Stir in medium-low heat for 1 minute. កូរ1នាទីក្នុងកម្ដៅមកខ្ជុំទៅកម្ដៅទៀត Add minced garlic and 2 tablespoons of oil. ដាក់ខ្ទឹមសចូលហើយថែមខ្លាញ់2ស្លាបព្រាបាយ 1 minute later. 1នាទីក្រោយមក Turn off the heat. Add green onions. បិទភ្លើងដាក់លឹកខ្ទឹមចូល Add a half teaspoon of salt. ដាក់អំបិលកន្លះស្វាកាហ្វេ Stir for 30 seconds. Set aside. កូរបន្តិចហើយទុកមួយកន្លែង The final steps. ជំហានចុងក្រោយ Cook time is 35 minutes. Adjust time according to the size of chicken. ការចម្អិនចំណាយពេលវេលា35នាទីបងប្អូនតឡើងភ្លើងឬចុះស៊ីសងមាន់ធំប៉ុណ្ណា Let's check. ឥឡូវយើងមើលមាន់ Poke a wood chopstick all the way in the upper thigh area. Release it. យកចង្កឹះចាក់ចូលកំភ្លើមាន់ហើយដកចេញ When the juices run clear, the meat is fully cooked. បើទឹកមាន់នឹងចេញមកថ្លាមាន់នឹងឆ្អិនល្អហើយ Let chicken cool down before chop. ចាំឲ្យមាន់ត្រជាក់សិនទើបខ្ញុំកាប់ឲ្យបងប្អូនមើល Use the remaining sauce as a gravy. ទឹកជ្រលក់សល់អាចស្រូបពីលើមាន់បាន Remove the stuffings. ដកគ្រឿងក្រៅញាត់ចេញមក
Notice there is no blood coming out as I split open the chicken. បងប្អូនសង្កេតមើលខ្ញុំពុះមាន់ជាពីរអត់មានឈាមចេញទេ Soy sauce chicken and ginger dipping sauce are now ready. When you are hungry, you can make it. Thank you so much for dropping by. See you in the next episode. មាន់ទឹកស៊ីអ៊ីវហើយទឹកជ្រលក់រួចរាល់អស់ហើយបងប្អូនបើបងប្អូនឃ្លានអាចធ្វើញ៉ាំបានអរគុណជាច្រើនដែលមកទស្សនាជួបគ្នានៅភាគបន្តទៀត